Itum laso chonghu pensi itum ke mei meeting do-i bomlo. Do-i bomlo. Hai koila chonghu pen, koila chior pensi itum mei meeting do-i bomlo. Ala Bikram abang ke, oi. Paphuk dam tingai nangnelo mati ko lake. Paphuk dam daklo. Paphuk dam daklo non kachinepji pulote hedi. Bo by chance bang nangnep pulote itum APHLC atum an basi nangnepji. Itum si chonghu koila ke. Sob pa itum si chonghu ese koila ke. Bang atum ke banghini ne, banghini ne bang athom ne do bang atum nangchelang do ke, BJP atum nangchelang ke. Lapen ako laso akoila ke kechonghu aphan khoros thepik mati ko longle kevarji ke di. Kalang punu. 8 lakh, 10 lakh, 12 lakh, 20 lakh an longle kangthan than thema legally longle kevar nang he. Halaso poisa ta BJP atum along pensi latum damsi finance ke atum pensi kepakuri mati ko. Kalang, kalang. Ahok alam lo neke lake, neke than chubai belo. Ahok mati ko, nangchinun lasi, laso bostu latum klemkledet nangji pulo. Rat atum ke di kachinine pen ple kaita hiri kali. Dei, kachini pen puthe chohoi ma pusi rat atum pupedetlo. Do-an solangdo Karbi, East West Karbi aphan sitame kepachiniji aphan neli bor-ipo. La non social media along je APHLC atum aphan lam nangkarbokdun, je koila kanghu tangho, lapen ke BJP atum along pen tangka maha en pensi pini APHLC meeting kedo pu alam abang ke lake keningje komatlo pute, ilitum ase pen ta chinilo, lapen ke alangli arje amumang chepaklangkle, chepaklangkle sitame alangliphan ke kachinine abang ave, kopi komatlo ma pute lake Kong Rongpi. Non Kong Rongpi alam me paklar nangkokpo. Kong Rongpi keningje lalo pini APHLC atum si la koila kanghu pu alam ta nangkarboklo, lapen ke meeting along an sitame BJP atum along pen tangka ensi alanglitum meeting kedo pusi APHLC aphan nangkarbok, lapen ke lahai akoila kephur atangka maha sitame BJP along pen alakh alakh atangka ensi lahai akam keklem pen ongdung ke APHLC along aklem abang a-leader atum si koila kanghu pulo. Lapen ke pini APHLC atum kanghu, la-an si kanghu relo te pini social media ko-an ne chethangklong malo, je kiri ketar lip along sitame pi apot isi APHLC amonit atum pi apot chingnangdunde. Pini koila kanghu tangho, bali aron re pen kephur tangho, arlong aron re pen kepon tangho pu. Pini Dimapur bithe kepon sitame, Hojai bithe kepon sitame, komat atum si chingnanglo pute, pini APHLC amonit atum ma, kalidet ke ante. Pini BJP along keklem atum si chekok chingnang. Alangli arjulongledet ma lahai, ba theklongledet ma. Sar thekram sar sonson. Je haladak alangli inut Forest Board Chairman pulo, sitame haladak sangti kephur atum aphan pen kechibhong. Hala thengpi kepon atum pen kechibhong. Nangho nangphing thor thor detji pon ta sar thekram ta kaningje. Ante sar thekram ta pini APHLC amonit ma ante. Pen hala kanghu atum ta pini APHLC amonit ma ante. Pini Kong Rongpi halahai amek chardundedet ma ante. Lahai alam ningje. Anu arjudunlongledet ma. Lapen Kong Rongpi komat amonit lo pute, ilitum ke kachini nangji anta hijim duk Kong Rongpi aphan ke. Kopi apot pute Kong Rongpi ke alang ke inut a-Christian. Christian pute kopilo, alangli Father ta mandunlang pulo. Te alangli Father manset si ako methang adhorom a-Father aphan si ako ke-kidnap pen tangka kehang pu abang ke ko-an aphu tarlok dolo ante Kong Rongpi ke. Karbi Anglong arat chinidun nangji abang lalo. Pini la-an si aphu tarlok kedo re pu abang te amethang adhorom along a-Father alangtum klem raprap aphan kidnap ra tangka kehang ke-demand pu ke ante. Ko-an kechitherak nang la. Pen ke la chot kali, alangli ke arloso a-case ta dopik. Ako dorkar pute Kong Rongpi aphan arloso a-case abang phurlap ne. Nelitum non ta kanghong cholang ke. Alanglitum ko, alangli kopisi keklem kedam, alangli kopisi kechomatha, alangliphan A to Z nelitum chinidun. Sitame nelitum jongdun dak delang pu aphan chot ke. Lasi alangli jongsi APHLC atum keklem kedam along kalili kalanglang nang-arbokdun bom lang pute, kevangji Kong Rongpi aphan sitame paklangpo. Alangli honey trap konatsi keklem ma, mama aphansi keklem ma. Labang ke ako voice recording paklang nangji pusitame ako paklangdet ta chok lahai ke. Lasi alangliphan alangli a-characteristics nangkethan. Komatsi nangthan ma. Mo apor te lake voice record ta paklang nangkokpo. Lasi alangli ke aning ingthirthe, alangli ke matha, kaiman aning keho, lapen ke kehingno dak amonit apotsi, pini APHLC atum ahok kachesong along sitame alangli nangdodun thekthedetlo ke. Pini alangli jonghe le, J.I. sir atum aphan, ba APHLC leader atum aphan jonghe le sorsar sitame, pini Kong Rongpi pu kachini, komatsi pa pachini toilo. Pini APHLC pen ajoine si alangliphan Kong Rongpi pu ta kachini he. Tangte neli nang-arjuthulang. Nangli labangso si nangli nepthek ma lake ahok, dak APHLC pen kekat abang non NGO along kedodun Kong Rongpi pu nangli ase kopusi ateng nang keneptheklo? Kong Rongpi aphan neli pisi chinidetpo. Kong Rongpi aphan ke nelitum meeting along seta kedamtang along sitame nelitum ko-an lone ebang reng ta nelitum chingkilonglo. Athema alangli aphan abang ke monit keme bon pute halaso ahut nelitum hok ajoine si nelitum sitame chingki chethanlo, lapen ke nelitum over phone mata chingkilo, over phone abang chingki ase lapen non karjulong ase ilitum alang ko-an si chepaprek thekpo. Non ke alangli amumang nangchepaklang haihe. Amethang arje nangchepaklang hai. Tebonte talme lake Kong Rongpi aselo. Lasi Karbi Anglong arat aphan ipamanghuji pu abang ke, badu Karbi Ang atum seta manghuhe, Kong Rongpi keklem kedam a-ot adur rat atum chini pame. Kedamtang ko-an lone alang kechoklem ke BJP along hala keklemdun ke alangli non le klemdun chot kali. Hala APHLC along do-un ahut sitame alangli abang ke konat pen lo pute alang nelitum kechingvai kechethan alam sitame komatlo pute kepalik out, komatlo pute Kong Rongpi si kepalik out lake. Nelitum lake pudakji. Lasi alangli lahai ke Karbi Anglong arat pen alangli amethang apap te chingho. Pini Kong Rongpi aphan ta Karbi Anglong arat kerap re kali ke. Pini Langpher arat atum alang APHLC aphan kejapon pame, khei asong japo lo bon pu hok pame, pini alangli abang ke kopi apotsi APHLC pen katjuilo. Laso apotsi non Kong Rongpi lahai nangkarbokdunpo abang ke alangli approve paklangtha. Komatsi ko-an atangka kepima, lapen ke nelitum konatsi tangka kehang dam ma. Aproman avesi alang ta kesoi tap ke ante. Lasi nelitum kevangjilang arni, alangli jongsi lason ningjebomlang mate, alangliphan nelitum ta aproman paklangpo. Nelitum ta approve paklangji. Alangli kopisi chomatha cho, a-ot adur ma. Pini nelitum APHLC atum kopilo kehingno akam keklem. Pini solar project alam sitame nelitum Karbi Anglong arat atum keduk kesung atum ladak longle phelang ave, am komantu aningkan pen lone, ko-an ko-an lone aningkan pen ladak kedo kethirtang atum aphan tharli nangne pusi nelitum kipudun ke. Pen pini PGR, VGR longle alam ta ladak ke Sixth Schedule area apot keche kebi atum nangdodun thip longle, lake jontu januar atum aphan kepachopan adim, kepangreng adim pusi nelitum ladak ke dolongle pusi kipu. Lapen Sainik School sitame laso alam lo, ongdung akeduk a-Karbi atum abang ke asomar pacharlidun muve, pacharlidun un-e, tangka long pithekthe pusi nelitum kipudun chot. Lapen hala non compressed biogas alam ta son thakthak lo. Pini bap kechoji puti, bap kechoji council asor pensi alanglitum te patirpi denai. Pini council asor patirpi deran te long bap epaiji pute, ahomosti atum aphan an bap erem non te, kopisi Ambani Adani atum aphan dak longle nangpaiji aphan kopisi, dak halaso bap nangpaiji aphan kopisi ante longle pinale. Jongsi bap kechoji pute council pen cheparideng deno. Pini nelitum Dolamara along tanta longle khali atum do, adhek atum bang chi-e pole, abap si pon choji pute ante. Pini ante Ambani Adani atum aphan laso longle kepinai kenangsot ma. Lahai si nelitum ke kekam kedun chot ke. Pen pini nelitum ke akehingno akam le keklem pute, voter list ingthan nangji, trading license ingthan nangji, lapen ke hala longle patta ingthan nangji, bang keche kebi atum hu nangjokdun longle, lapen Karbi atum si boreng avarsai longle nangji pu nelitum keningje nangji, kopilo ante. Nelitum lason ningjejedetji ante. Sitame ilitum asar abang ke Constitution, Indian Constitution aron pensi nangthanlo, lasi pini anta lahai alam keningje pini Assam government noi, central government atum noi, sitame akehai J.I. sir aphan ke ke-arrest ji aron avedetlo ke. Jongsi kethan tap pute, lahai kepacho tap pute, komantu ne pensi J.I. sir aphan ke-arrest etpo ke. Sitame Kong Rongpi abang chinidunde lahai, constitution aron chinidunde, pinsi alangli abang ke kalili kalanglang si ningjedun tavret, alangli lason alam abang ke nangkarbokdun ke nelitum kevang non ta chechakche, kevangjilang ta chechakche pusi nelitum Duarbagori APHLC mate Karbi Anglong APHLC pen pachinilo. Ante nelitum Central Committee atum aphan ta labangso aputhak alam akoi kepi aputhak Kong Rongpi kaningje aputhak alam nelitum world record pen ta arjupon ik thulang de. Oh, arju thulang tame.